Roja baş, ma bi xeyr, temaşevanê erceyî. Eyro 6ê Gulane, dişeme. Ma do bi neweyanê Zazakî Rojî, qewemîyayîşanê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikerê. Beriya ke ma dest bi verhîrayîya neweyanê xo bikerê, çend serneweyê ma yê rojdem. Gerîlayê Azadîye operasyonanê xo yê verva îşxalkeran domnenê. Zape de hîrê îşxalkerî ameyî cezakerdene. Serragêraya 28ine ya destpêka komploya mîyanneteweyî, çalakîya suîqastî ya 6ê Gulane. Şarê Bêrecûge Mehmet Begît şermezar kerd. Begît îstîfa bike, ma şaredarê dizdî nêwazenê. Ewro serragêraya 52ine ya dardekerdişê Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan. Temaşevanê erciyayeyî, na ra 28 serrî ra ver 6ê Gulane destpêka komploya mîyanneteweyî ya verva Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî amî destpêkerdene. Paytextê Sûrîya Şamî de mînîbusêka ke bi tonêke teqemenîye bar kerdîbî amî teqnayîş seba îmhakerdişê Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî. Na çalakîye, na komploya sera 28 serrî derbas bî, dime ra vecîya ke çeteyanê dewleta tirke MÎT reyna Gladyo na pêkard. Rojhelato Mîyanîn de mudaxaleyo yewîn yê hêzê hegemonikan bi verkêşîya Amerîka bi komploya 6ê Gulana 1996ine ame destpêkerdene. Verva Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî paytextê Sûrîye Şamî de çalakîyêka suîqastî ya bombayî amî pêkardene. Di na çalakîya ke 28 serrî sera derbas bî de tonêke teqemenî amî bikarardene, tarîxê komploya zî bi awayêko zaneye amebi kifşkerdiş. 6ê Gulane di heman wextî de roja serragêraya dardekerdişê Denîz Gezmîş û rayhevalanê ey bî. Suîqastê verva Rayver Apoyî bi ser nêkewt. Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî badê suîqastî bale ante hemkarîya Gladyo û MÎTî yê di suîqastî de ser. Serokê Daîreya Kontrterorî yê demî Mehmet Eymurî badê serran di qiseykerdişê xo de rolê MÎTî îtîraf kerd. Reyna Orgeneral Çevîk Bîrî zî di îtîrafanê xo de vat, seba ney suîqastî ma tonêke teqemenîye girote û bi destûrê serokkomar û serokwezîrî na çalakîye pêkarde. Di çalakîye de Mahmut Yildirim ke bi nameyê Yeşîlî yeno naskerdiş û endamanê MÎTî ca girewt. Rayver Apoyî di qiseykerdişê xo yê 13ê Kanûna 1999ine yê derheqê êrîşî de ney vatî. Telîmatê ney êrîşî serra 1993ine Londra de ame girotene. Hetê qilîkêka hukmatê Tirkîya ke Çîlere zî mîyan de bî ra ame pêkardiş. Reyna di pêdîşê 13ê Îlona 2000î de zî ney vatî. Îmralî de verpersîyarêke min ra vat, êrîşê 6ê Gulane karê dewlete nêbi. Dime ra zî pey ney karî de çetey vecîyay. Rayver Apoyî di pêdîşê 31ê Kanûna 2003ine de zî ney agahî day. Ney agahîyanê min gere dozgerî zê îxbarê qebul bikerê. Di êrîşê Şamî de Abdullah Çatlî, Sedat Bucak û şaredarê verînî yê Wêranşarî Keleş Abdîoğluyî 50 mîlyon dolar girot. 10 mîlyonî dolar zî da muxaberatê Sûrîya. Mînîbuse nizdê awanîye erazîyêke venge de teqna. Ke êrîş bi ser nêkewt, Çîlere Mesut Yilmaz sûcdar kerd û vat, ey agahî daya. Gere komîsyonêka cigêrayîşê heqîqetî bêra awankerdiş. Çîlere, Demîrel, Axar û Mesut Yilmaz di komîsyone de qisey bikerê. Giroteyê azadîye, giroteyê zîndanan çalakîya xo ya seba azadîya fîzîkî ya Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî domnenê. Tepişteyê doza azadîya Kurdîstan tecrîdo rê ser o Rayver Apoyî qebul nêkenê. Seba azadîya Rayver Apoyî xo ver danê. Seba azadîya Rayver Apoyî 27ê Mijdare serra 2023ine de dest bi çalakîya grevê vêşanîya doragêrîye kerd û hata 4ê Nîsane domna. Tepişteyanê doza azadîya Kurdîstan 4ê Nîsane de eşkerayîye dî û vat, tecrîd nîşkîyo, bi giranbîyîş ra dewam keno. Mahkemeyî kotê binê destê îqtîdarî, heq, huqûq, edalet welatî ra amo wedartene. No semed ra heke Rayver Apoyî binê tecrîd de yo, nêşkîno keye û pawitoxanê xo reyde pêdeyîş pêk bîyaro, ma kî şartanê xo Rayver Apoyî ra yew kenîme. Bi seyan zindanan de bi hezaran tepişteyê doza azadîya Kurdîstan 4ê Nîsane ra na hete mahkemeyan boykot kenê. Keye û pawitoxanê xo rê telefonan nîkenê, nîvecînê pêdeyîşan. Hata ke tecrîd peynî bî, çalakîya tepişteyan dewam kena. Tepişteyan ra pêroyî ra seba siktişê tecrîd paştîye waşte. Pero bîn de kî Hemseroka ÎHD ya Şubeya Colemêrge Sibel Çapraze kî derheqa tecrîd, xoverdayîşê tepişteyan û tepişteyanê nîweşan de qesey kerd. Çapraze ney vatî: Zindanan de çalakîya tepişteyan yena maxneyî, nêrazîbîyîşê tecrîd, bêhuqûqî, zextanê ser o civatî. No semed ra çalakîya tepişteyan hemen wextî de kî çalakîya ma ya. Çapraze wina qeseykerdişê xo domna: Hemenî bêhuqûq, bêhuqûqîyanê bînan fînê merîyete. Zindanan de xeylê tepiştey tenê hucre de yê. Zilim û zext asta tewr berze de yo. Derheqê bêhuqûqîyan de keyeyê tepişteyan saro ro komeleya ma danê û no zafêrî zêde bîyo. Zindanan de zilim û zext zafêrî giran o. La ma saro ro rayîrberanê zindanan danîme, vanê Wezareta Edalete verpersîyar o. Saro ro Wezareta Edalete danîme, o kî vano rayîrberê zindanan verpersîyar ê. Wina bê muhataban, zilim, îşkence zindanan de yeno rayîrberdene. Çapraze bala ante rewşa tepişteyanê nîweşan ser û ney vatî: Di serre de tepişteyê nîweşê kud û kokimî, heme tepişteyê nîweş gere bêrê tahlîyekerdene. Kam ke wayîrê vîjdan o, gere seba tahlîyekerdişê tepişteyanê nîweşan vengê xo berz bikero. Reyna, Çapraze veng ro vîjdanê Wezareta Edalete kerd û vat: Heke vîjdan to de esto, tecrîd weda û bi goreyê huqûq têbigeyre. Zilm, kerdeneyê xirabî û îşkenceyê rejîmê faşîstî ê zîndanan zî bêmaber dewam kenê. Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî raporê xo yê derbarê 70 zîndananê herêma Ege de eşkera kerd. Di raporî de ame vatiş, di zîndanan de keyfîyetêko sîyasî esto. Zilm, îşkence û binlingkerdişê heqan ê rejîmê faşîstî zîndanan de dewam kenê. Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî raporê xo yê 70 zîndananê herêma Ege bi eşkerayêke çapemenîye bi raya pêroyî reyde bare kerd. Rapor awanîya Komeleya ya Îzmîrî de hetê Komîsyona Zîndanan ra ame eşkerakerdiş. Di eşkeraya de ame vatiş, no rapor di peynîya cigêrayîşanê 70 zîndanan de ameyo hedrekerdene. Di raporî de ney xusûsî ameyî rêzkerdiş. Îdareyê zîndanan bi awayêko keyfî têgeyrenê. Giroteyê nêweşî nînê dermankerdene. Nêweşê ke şinê nêweşxaneyan zî bi kerdeneyê teber exlaqîyan reyde ri bi ri yenê verdayîş, bi awayêko kelemçekerdene yenê muayenekerdiş. Bi no sebeb zî giroteyê nêweşî nêwazenê şêrê nêweşxaneyan. Giroteyanê ke cezaya xo qedênaya nînê tehlîyekerdene û tehlîyeya înan yena taloqkerdiş. Lijneya Çimdêrîye ya Zîndanan xo kena wareyê mehkemeyan û bi awayêko keyfî qeraran dana. Di raporî de bala ancîyena pergala tecrîdî zî ser û nê yenê vatiş. Di heme zîndanan de pergala tecrîdî di merîyete de ya. Di eşkerayîye de veng ro wezaretanê edalet, karanê zereyî, weşîye, reyna Komîsyona Heqanê Merdiman ya Meclîsa ame kerdiş ke bi verpersîyarîyanê xo têbigeyrê, gureyê xo bica bîyarê. Evrensel insan hakları hukukunun temel değerleri ve uluslararası insan hakları Şarçeya Bêrecûga Riha di weçînayîşanê 31ê Adare de DEM Partîye bi ser kewtebî û şaredarîya bi dest vistebî. Mehmet Begît ke zê şaredarê hemşaredarî amebi weçînayîşê, dime ra îxanet ro rayanê şarî, îradeyê şarî kerd û partîye ra îstîfa kerd. Mehmet Begît eyro ame şermezarkerdiş. Şarî vat Begît îstîfa bike, ma rayî nêdey to, ma şaredarê dizdan nêwazenê. Bêrecûke de DEM Partî 31 Adare de ser kewtebî. La şaredarê DEM Partîye badê weçînayîşê 31 Adare DEM Partîye ra îstîfa kerd. Ewro bi seyan kes şî verê şaredarîye. Hemserokê DEM Partîya Riha û parlamenterê DEM Partîye Omer Ocalanî kî tewrê eşkerayîye bî. Îta hemseroka DEM Partîya Riha Bêrîvan Îlkay Manase eşkerayîye wende. Manase ney vatî: Şaredarê dizd 22 hezar reyê DEM Partîye diznayî. Ma na dizdîye qebul nîkenîme. Şarê Bêrecûke kî na dizdîye tu wext qebul nîkeno. Şaredaro dizd Mehmet Begît wazeno ke bê alaya tirkan, serokwezîrê Komara Tirke ra dizdîya xo bilumno. Nî şexis waşt ke verpersîyarê rotiş û girotişê heme malê şaredarîye bigêro destê xo. La Meclisa DEM Partîya şaredare no qebul nîkerdo. Naye ser o îstîfa kerdo. To dizd a, ma to nêwazenîme. Hemserokê DEM Partî ya Riha Bekir Karakeçilîyî kî wina vat: Begît, tenê wayîrê ercê xo bivecîye, îstîfa bike. To vîcdanê şarê ma de dizdîye ra ca guroto. Îstîfa bike. Dewa Begîtî ra Murat Karadaşî kî wina vat: DEM Partîye to hurênda merdîm de gureta, ca da to. Ma heme kokim û kudê xo berd rey da to. La to wayîrê na keda û erc nêvecîya. Êdî to Mehmet a. Namê Begît to ra nîşkîno. To dizd a, ma îstîfaya to wazenîme. Bir an önce istifa etmen lazım. Biz... Hîrê şoreşgerê Tirkîya Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan 6ê Gulana 1972ine de amey dardekerdene. Nê dardekerdişî sera 52 serrî derbas bî, la nê hîrê şoreşgerî tim di zerrîya şaranê Tirkîya de ciwîyên. Ewro seragêraya 52ine ya dardekerdişê şoreşgeranê Tirkîya û sembolanê têgêrayîşê şoreşgerîye ê Tirkîya Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înanî ya. Verkêşanê şoreşgerîya serranê 70 Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înanî bi awayêko çalak di mîyanê Partîya Karkeran ya Tirkîya de polîtîka kerdêne. Ney şoreşgeran badê wextêke dî ke bi na raybeza nêşkenê verva pergale têkoşîne bikerê û kewtî mîyanê cigêrayîşê cîyayan. Deniz Gezmişî di 30ê Çileya 1968ine Fakulteya Huqûqî de rayvistina huqûqnasê şoreşgeran awan kerde û 12ê Hezîrana 1968ine Zanîngeha Îstanbulê îşxal kerde. Reyna Gezmişî di çalakîya sermejarkerdişê fîloya şeşine ya Amerîka de ca girewt û 30ê Temûze ame binçimkerdiş. Badê vecîyayîşî binçimî ra bi komêke şoreşgeran reyde orteyê serra 1969ine de derbasê Filîstînî bi. Na koma badê wextêke Filîstîn ra ageyra û seba destpêkerdişê têkoşîna gerîlatîye bajar û koyan de dest bi hedreyîyan kerd. Deniz Gezmişî bi Sînan Cemgîl û Huseyîn Înanî reyde Artêşa Xelasîya Şaranê Tirkîya awan kerde. Deniz, Aslan û Înan 12ê Adara 1971ine şarçeya Şarqişla ya Sêwase de amey girotiş. Yusuf Aslan ke seba tewerbîşê koma gerîlayî şibi Nurhaqe de birîndar ame binçimkerdiş. Huseyîn Înan 24ê Adara 1979ine şarçeya Pinara ya Qeyserî de ame girotene. Badê mehkemekerdişêkê plankerdeyî zê sembolanê têgêrayîşê şoreşgeran amey dîyîş û cezaya dardekerdişî ro înan amî birnayîş. Wexto ke amey dardekerdiş, Deniz Gezmiş û Yusuf Aslan 25 serrey, Huseyîn Înan zî 23 serre bi. Serokê Partîya Edaletê Suleyman Demîrel ke bi darbeya 12ê Adare ame vistiş, îdamê Denîzan rê vatbi ye. Xeylê kesê ke di dardekerdişê Denîz, Yusuf û Huseyînan de destê xo berz kerdibî, ewro ameyê vîrrakerdiş û şîyê sergoyê tarîxî. La Denîz, Yusuf û Huseyîn di zerrîya şaran de yê û do bi awayêko ebedî zî di zerrîya şaran de bê. Vatişê Deniz Gezmişî yê "Biciwîyo biratîya şarê Tirk û Kurdî" ewro zê meşaleyêka azadîye di destê bi mîlyonan de ya. Na meşaleya ke hetê Denîz, Yusuf û Huseynan ra amî berzkerdiş, ewro koyanê Kurdistanî de rayîra azadîye ya şaran roşn kena. Partîya Seypêyî û Demokrasî ya Şaran, DEM Partîye, nê her hîrê şoreşgerî bi vîr ardî. Partîya Zeypî û Demokrasîya Şaran, DEM Partîye, bi eşkerayîyeya nuştekî şehîdê şoreşgeranê Tirkîya ra Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înanî bi vîr ardî. Eşkerayîya DEM Partîye wina ya. Şehîdê şoreşgeranê Tirkîya ra Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan seba cuyeyêko zeypîyî û demokratîkî her wext mîyanê tekoşînî de bî. 52 serro verî Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan bi cînayetêko sîyasî ame qetilkerdene. Denîz û reyhevalê yî rayîrê Mazlum Doğan, Mahîr Çayan û Kemal Pîrî ra şênî û Înanî xo rê zê nimûneyêkî vînabî. Bîyayîşê xo ra heta ke şehîdbîyayîşê xo biratîyê şarê kurdî û tirkanî waştî û sehpeyê îdamî de zî darbekaranî ra sareyê xo çot nêkerdî. Cesaret û tekoşînê Înanî 52 serro vernîyê şoreşgeranî akena û îlhamêkê zaf pîlî dana tekoşînê şaranî. Ma rayveranê têgêrayîşanê sosyalîstan ê Tirkîya ra Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înanî serragêrayîya dardekerdişê 52yinî de bi rêz û bi hurmet bi vîr anê. Cesaret û îradeyê înanî bi hezaran ra ser vîr û zerra şaranî de manena. Operasyonê qirkerdişê sîyasî ê rejîmê faşîstî dewam kenê. Di êrîşî de endamê çapemenîya azade zî yenê hedefgirotiş. Êrîşê qirkerdişê sîyasî ê rejîmê faşîstî yê AKP-MHP dewam kenê. Di hedefa rejîmê faşîstî de kedkarê çapemenîya azade zî estbî. Polîsanê rejîmê faşîstî Nasiba Amede de eşt xeylê keyan ser. Di cisereştîyê keyan de mîyan de rojnamevanî Nurcan Yalçin û Derya Use zî xeylê kesî ameyî binçimkerdiş. Mîyanê kesanê ke ameyî binçimkerdişî de endama Odaya Muşawirê Malîyan Songül Îpeke, endamê Meclisa DEM Partîye Sema Koçere reyde welatîyê binemayanê Zuhal Ayaz, Fatma Opçîne û Muhammed Özer zî estê. Yeno vatiş sebebê binçimkerdişan şirawitişê perayan yê zîndanan o. Kesê ke ameyê binçimkerdiş Midûriyeta Polîsan ya Amede de yenê girotene. Hemsereka ÎHD Eren Keskîne rojnamevan Esra Solîne zîndanî de zîyaret kerde. Keskîne vat, gere heme muxalîfî û partîyê sîyasî verva kerdeneyanê rejîmî vengê xo berz bikerê. Hemseroka ÎHD Eren Keskîne rojnamevan Esra Solîne zîyaret kerde. Badê zîyaretkerdişê Solîne derheqa azadîya çapemenîye rojnamegeran de qesey kerd. Eren Keskîne nêyî vatî: Tu wext çapemenîya muhalefete azad nêbîye. Her tim verva êrîş astengîyan de mendene. La serranê peyênan de heke rojnamegeran îqtîdarê rexne kerde, o wext yenê tepişteyene. Verê cû derheqa înan de doz amene akerdene. La hata ke ceza înan ro ame birnayene, nîyamenê tepişteyene. Nika heke yew xebere de îqtîdarê rexne kerde, yenê tepişteyene. Ez şîya zindan de rojnamevan Esra Solîn Dale zîyaret kerde. Aye min ra vat, wextê binçimkerdiş û tepiştiş de verva zextan de menda. Nika kî tenê hucre de ya. Solîne min ra vat ke rayîrberanê dewlete min ra vato, hata ke tu nûnîşnê, ez endama rayvistina, tu tenê hucre de manena. No vatişo bêhuqûq zindanan de yeno rayîrberdene. Keskîne bala ante bêvengîya partîyanê muhalîfan çapemenîye ser û nêyî vatî: Nika verva rojnamevananê kurdan de êrîş asta tewr berze de yo. La sima partîyanê muhalîfan ra çîyê ke hesnenî? Nê, reyna çapemenîyanê muhalîfan de derheqê nê êrîşan de çîyê ke ca gêno? Nê. Bêvengîya partîyanê muhalîfan çapemenîyan hêze dana îqtîdare. Gere nê kî bêrê rexnekerdene. Civatê Elewîyan roceyê Xizirî, hîrê rocê roceyê rocerê Xizirî geno, roja dîne yê roceyî yo. DEM Partîye roceyê Xizirî firaz kerd û vat ma hîvîdar ê ke bibo wesîleya aştî û ciwîyeyêkê zeypî. Vervatoxê Komîsyona Bawerî û Şaranî ey DEM Partîye Yüksel Mutlu û Mahfuz Güleryüzî bi wesîleya Roşanê Xidirelezî ey Elewîyanî eşkerayîyêkî da. Hemvervatoxanê Roja Xidirelezî bimbarik kerd û bale ante înan ser. Roşanê Xidirelezî mîyanê şarê Elewîyanî de bi wayîrvejayîşêkê xurtî yeno fîrazkerdene. Şar no rojî zê umudêko newe û cuyêko newîye vîneno û Humeyî ra bi duayanî destê xo akeno. Ma zê DEM Partîye no roja bimbarike de vanê kî şarê ma mîyanê vêşanî, xizanî û xirabî de yo û welatê ma de aştî û azadîye nîmenda. Roja Xidirelezî ma hêvî kenî kî şaranî ma ra roşnayî û holî ana û şarê ma noy rojanî xiraban ra gamêk raver xelisîyeno. Xizir welatê ma da zeypîyî, aştî û azadîye awan bikero. Roja Xidirelezî heme şaranî ma rê bimbarik bo. Temam. Temaşevanê erciyayeyî, Vakurê Kurdistanî di herema erdlerzî de yo û tim talukeyê erdlerzî esto. Wanî de vizêrî bi maronê 3.9î erdlerz virazîya. Çewlike de zî bi serikê Çewlike de raştîya erdlerzî panelêke amî rodarvistene. Vakurê Kurdistanî xeta erdlerzî ser o yo. Şarçeya Tuşba ya Wanî de erdlerz virazîya. Maronê erdlerzî zê 3.9î ame eşkerakerdiş. Ame vatiş erdlerz 7 kîlometrî xorîyê erdî de pêk ameyo. Pero bîn de bajaranê ke fikarê erdlerzî estê ra yew zî Çewlike yo. Seba hişyarî û zaneyî dayîşê şarî bi serikê Çewlike de raştîya erdlerzî panelêk amî rodarvistene. Panele hetê Odeya Mîmar û Endezyaran û Odeya Bazirganîye ya Bîngolî ra amî organîzekerdiş. Xeylê pisporî tewrê panele bî û derheqê tedbîranê ke gere bêrê girotişî de qisey kerd. Qiseykerdişê destpêke yê panele hetê Sekreterê Lijneya Koordînasyona Bajarî ya Odeya Mîmar û Endezyaran Canfîdal Boldaşî ra ame kerdene. Boldaşî vat, gere heme pêkameyê bajarî di girotişê tedbîran de hişyarî bê û tedbîrê ke hewce kenê bikerê. Gere şaredarî destûr nêdê awanîyanê teber peym û qeydeyanê mîmarî û pisporîya înşaatî. Sonucunda TUMOB Bingöl İl Koordinasyon Kurulu. Emser Festîvalê Çand û Xoza yê Munzurî yê 22ine yeno rodarvistene. Tarîxê festîvalî ame eşkerakerdiş, do festîval maberê 25 û 28ê Temûze de bêro rodarvistene. Tarîxê rodarvistişê Festîvalê Çand û Xozaya yê Munzurî yê 22ine ame eşkerakerdiş. Festîval do emser maberê 25 û 28ê Temûze bêro rodarvistene. Hemşaredara Dêrsime Bîrhan Orhane hesabê xo yê X'î sera agahîyê bi peyamêke bare kerdî. Di peyame de ame vatiş, do Festîvalê Çand û Xozaya yê Munzurî 25, 26, 27 û 28ê Temûze bi goreyê mehneyê xo bêro rodarvistiş. Derheqê bernameyî de do rojê ameynan de agahîyê vervîray bi raya pêroyî reyde bêrê barekerdiş. Şeyden yapayım, bundan değil, o diğer. Hemserokê DEM Partîye Tulay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhan zîyaretanê xo yê şaredarîyan domnenê. Hemserokan Şaredarîya Pîle ya Amede zîyaret kerdebî, dime ra zî derbasê Mêrdîne bibî. Mêrdîn de zî hemşaredarê Şaredarîya Mêrdîne zîyaret kerdî û tewrê ayînê Paskalya zî bî. Partîya Zeypî û Demokrasîya Şaran DEM Partîye weçînayîşanê 31 Adarî de serkewtişêkê tarîxîye guret û dersêkê pîlî de faşîzma AKP û MHP. Seranserê Kurdistanî de şarê kurdî bi îradeyê xo qayûmker û dizdî tek berdî û sandiqanî de fatisney. Hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan û Tulay Hatimoğulları zî Kurdistanî de şaredarîyanî gêrenî û serkewtişê şaredarîyanî fîraz kenî. Di na çerçewe de zî bajarê Mêrdînî de Şaredarîya Mêrdînî hetê hemserokanê DEM Partîye ra ame zîyaretkerdene. Îtya de Tulay Hatimoğullarıye vat, waştê ke şarî ma xizmet a û ma înanî zaf hol zanê. Ma benî layîqê şarî xwu û bi şaredarîtîyêka demokratîk û şefafî waştêkanê şarê xwu bica anê. Hemserekê DEM Partîyo bînê Tuncer Bakırhanî zî wina qisey kerd, rejîmo dizd û qayûmker şaredarîyê Mêrdînî mîyanê dên û kaosî de verdayo. Ma bi programêkê newîyê şaredarîya Mêrdînî dênî ra xelisnenî û seba şarê xwu çi hoceyêke esta se înanî kenî. Pero bîn de zî vizêrî roja roşanê Paskalya ey xirîstîyananê bi. Hemserekê DEM Partîye Tuncer Bakırhan û Tulay Hatimoğullarıye kilîse de roşanî şarê xirîstîyananî zî bimbarik kerd û ayînê înanî temaşe kerd. Temaşevanê ercayî, 4ê Gulana 1937ine, 4ê Gulane di heman wextî de serragêrayîya destpêka terteleya Dêrsime ya. Qurbanîyê tertele bi bernameyê cîya cîyayan yenê bivîrardene, Ewropa de zî nê bernameyî dewam kenê. Dewleta tirke 4ê Gulane serra 1937ine Meclisa Tirkîya de qerarê terteleya şarê Dêrsime da. Bi goreyê hûmara fermîye 60 hezar Dêrsimij ameyî qetilkerdene. Reyna bi se hezaran Dêrsimij ameyî surgunkerdene. Ban, dewê Dêrsimijan ameyî vêşnayene. Bi vesîleya serrgêrî ya qerarê qirkerdişê Terteleya Dêrsimî, awanîya Navenda Çanda Alevîyanê Dortmundî de bernameyê vîrardene ame rodarvistene. Pîrê Ocaxa Awuçan ra Cemal Cananî kî gulbang vat û îta çilay ameyî ronayene. Bername de sînevîzyonêke derheqa Terteleya Dêrsimî de ame temaşakerdene. Bername de Zarîfe Atîke, Akîfe Polate kî derheqa Terteleya Dêrsimî ser o qesey kerd. Derheqa Terteleya Dêrsimî de qesey kerd û nêyî vatî: Dêrsimî de komkiştiş pêk ame. No komkiştiş hona dewam keno. Hafizaya kurdanê ya Dêrsimî gam be gam yena çinekerdene. Jar û dîyarê ma yenê riznayene. Gere ma verva na asîmîlasyon û çinekerdiş, xerepnayîşî de xo ver biderîme. Badê kî hunermend Beser Şahîne kilameke vate. Ma amey peynîya neweyanê xo, temaşevanê ercayî. Heta sima na saete bimanê di mîyanê weşîye de.